hey guys anolunga mna kula macheri atefayo efonini. That's why ningazange labantswempu nje nalapha esijolweni. Ndizezi mna kuthiwa zishumane mos okanye ubhulu impohla ingxaki yamanayo ipatience yobubhanxa. So ngokuxanza bendicenga usisanda i-6 months yonke ingathi ndincekelela i-treatment ye-TB hayifutheke. Hayi ucenga uzundiqhekezela mina makagqithele kumzolandelayo. Omnye waligqibela endiqumbele mna for ububhanxa bento ayazi yedwa. Wathi eqabuka wadibana nami sekudala ndaMover on. Njani ayicingi kaloku fonini and nayo ayifuna ucengwa. But ke asikho lapho namhlanje guys. October 30th hey besikade siyikhwaza ingathi idate ekude ide yafika ke ngoku. Newenza noko ingathi ayikho bad kakhulu yeka nje ba imani fefa. But si-indoors masiba i-setup yasekonini imnandi ngalonto. Amatikiti asafumaneka guys i-R100 WhatsApp le number yokuposta. Nasemnyango zafikile i-R100 asukongeza nto ijana ikhonswempu kaloku. Ndiyayazi ke bakho izimenqe ezawuphuma ngapha ipostami ngala 7 si-email uqala ngayo. But ke asikho lapho namhlanje guys. Naba babawelayo ukuya manje mhlawumbe umuntu akanala R100 inyanga ayikapheli kaloku negrant ayikangeni. So bayakwazi ufikelela ekonini on your own. Ndibambe manje nawe pha ku-WhatsApp noka sekhona amatikiti ambalwana kulawe donations. Anditsho ke banezimenqe ezi-affordayo zizothatha ama-chance. Otherwise mayidibane khona guys ekonini lounge in-new one emdansane 7 o'clock. Uzawubetha lo 7 kudala ndiphake mna ke zabe ndibeke netafile yami phaya ne-merchandise. Onawo amandla asupporte but nalapho yayazi asibiza sixhothi. This shit is not for everyone kaloku inabantu bayo.